Kata kiu charynmei zayloumeipu, ngamkarimei Ravguangc, tingsaengzaengpu, nchunzaenghmei guangna twna kaw puni. 25th December, Saturday, 2021, kaganv ruina khwang 5 khou ruina 8 nganv, Merry Christmas Evening Service, topic ruina God's Abundant Grace, First Timothy 1 tuang 14. Moderator, gaidai kamei ai dingna bammei ruina zaylou puni the. Speaker ruina Apuilau Holy Malingmei, Evangelist. Ruina special number SF tuang choir ruina laalou dat puni. Mi tei luai dat kani thei scripture reading thei anei Asiamliu Malingmei, Vice President, Women Society, SF ruina laalou dat puni. Mi tei luai kani thu tei gospel message tei aniu tuang speaker ruina laalou puni. Mi tei luailou dat kani thu thei closing hymn, hymdailu number 119, Angels We Have Heard on High twmei tei aniu swan samlou dat puni. Mi tei luai dat kani thu thei benediction, aniu mass prayer hei la puni. Benediction tei Apou Sidon Gay Riakmei, Church Elder rui laalouna aniu tuang Guang o, helloumei, Hallelujah, hallelujah, tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc. Asei hei kandihmei khang, tingkauh thangc khang, gaylimei tingmik twna bam khwan e. Maansei kathuina khou, mi tuang service khou, mi tuang tadung guay khou, tina ta kakhou kagaylou mak khang, maansei kathuina tana tuang lu bang thanmei ta rui, bam tamlou tu de khang lung khou hui e tuang the. Aniu ta Guloumeipu, tingsaengzaengmeipu, Ravguangc Poubauhmei Jisu zanc khou nei e. Amen. King o baanchara nunc lu kiu, guang a zat na hymdai diu, di khou sw zangmei nai diu, Ravguangc pakmei zay kariu the. Zat guayna neihla ta o, lay swanna ri ngam lu khou, baanchara nunc le kau da o, Khrista puan Bethlehem khou, king o baanchara nunc lu kiu, guang a zat na hymdai diu. hymdai diu. King o baanchara nunc lu kiu, guang azatna hymdai diu. Saint John chapter 1 from verse 16. John chapter 1 from verse 16. Tapi rui, Ravguangc rui John ta kaniw guangmei. Kakhou zauzian padikna naimei khou tei rui, aniu khang zauzian lu khou, zauzian lou the. Bible bam khatni maza samlou khou. First Timothy chapter 1 from 14. First Timothy chapter 1 verse 14. Kumna aniu Ravguangc rui karian kadat makna kata zauzianlouna Christmas. Neihlamei watmei nani. Tang tho, pai thun tu the, reyliangmei khou, aniu ta damloumeipu, Jehovah Ravguangc ta thun tu e, makaneimei khou, atuang pastor, leader swmei, swnrei panrian swmei, chana puna swmei, kaguayna ta thun kumei tei ndauh tuang the, atuang fellowship, Puising tuang fellowship number biak thangc ruina, sei hei neihlamei tuang Christmas tei, kaguayna khou greetings swmei tuang the. Masei hei ai kumna suanmei, biu makmei, rap thay makmei ta ni, aramei na nai bam e ta ni tawlouna, asei tuang leader swmei kaguay rui, kummei tuang gay kanmei tuang, kaman kummei tuang ganv khou hei, Ravguangc tuang latkaeng hei, kathay karian chap khang kaganv tiiloumei khang ta, sei peyna kaluai dat, kaluai dat, peyna neihla the, akhang suaihiam peyna laa tow puni e, kummei tiki, ai rui alung kadanmei, ai rui ning ngam makmei nai e, asei kummei guay, masei gay sikna guanglouna bammei ganv khou hei, aniu tuang leaders nunc rui, heimei nunc rui, asei e thau ding lana sana bam khou ni the, Bumaengh tuang luan khou ni, hakchang tuang luan khou ni, meic guayna khang tei mei tuang phamei nai ni tuang e, kummei tiki ai kamei rap thay makmei ti hei, loumei hei, nangniw khang khou guang tak makmei, nangniw guang pian makmei azuhmei ti the, kummei tiki atuang suanmei kaguay tei, nangniw rui kuaklouna, huayneymei le kazauhna, Ravguangc tuang latkaeng hei, kingkai sa khang sw kho. Rom rui hymei 5 tuang 17. Rome chapter 5 and verses 17 khou tei, meic guayna kazauh tei salou kho. Meic ganv akhat paap zaeng khou rui, mipu khou tei rui, theihmei rui, guang tu thau the. Tiki Jisu Khrista tuang paan thei tu, mi khang suang mbu e, Ravguangc tuang sakti saba makmei, zauzian tei laatowmei e. Khatni Ravguangc rui laalou datpuimei tei, Khrista paan rui, ringhmei khou rui, guang tu puni e. Amen. Paaploumei rui swloumei khou Ravguangc rui siamei ni loumei sw kan diu. Heipui tuang latkaeng na kumna sa e. Meic ganv akhat rui na, paap taloumei zaeng rui, paap bam swna, aniu paapmei akhat swna, paap rui na, rat tiilouna, paap rui zung kadan ngam lana, aniu lung ngam bam khwan e, twna kumna sa e. Paap rui na guang tu e, kumna sa e. Guang tumei, paap rui na guang tuna bammei, kakhan kailoumei ganv khou, aniu kali kadan ngam makmei, guang tuang bangc khou, kalat danv khou tei, aniu kadan ngam makmei tei, aniu guang tuang lat danv khou e. Hei tei kumna, paap rui na guang tulouna, aniu ti hei, hei tei kumna karat lana, kali kadan ngam lana, bam khwan e, kumna sa e. Kummei tiki, Jisu Khrista tuang paan thei thu, mi khang sung mbu di hei. Ravguangc tuang sakpi saba makmei zauzian laatowmei khatni Ravguangc rui laatow diu, laatow diupuimei tei Khrista paan rui ringcsuakmei khou guang tulou e. Asei hei tuang guang tuna paap na guang tuna bammei tei kiu, ri palou bam khat kiu, thow rui sa di. Jisu Khrista thu, hei tei khang sung si hian tat tat e, guay bam rui sa ni. Hei tuang paap ti tei kamei rui ri palou dat khang, katuang zauzian, sakpi saba makmei tuang zauzian hei. Hei tuang zauzian ti hei, thow kummei rui, laatowpuimei tei rui na, ringcsuakmei tuang guang tumei kiu, laatow dat e, twmei tei, hei tuang Bible rui how e. God's abundant grace. Ravguangc tuang zauzian. Sakbi saba makmei. Karian kadat makmei. Katuang zauzian twmei hei tuang topic khou hei bam e. Kamei hei tuang lam hei, aniu mata khatna kha hei tuang sa pei sa khang sw kho, Timothy rui hymei, First Timothy khou tei, hei kumna. Karuh khou tei, First Timothy chapter 1 tuang verse 12 khou tei, verse 12 and 13 khou tei, hei kumna paklou zang e. Akhou tiiloumei taanv hei taanv ngam khang, pumtan tiiloumei, aniu tuang Poubauhmei Khrista Jisu ta ai thunc tu e. Kalam thu, taanv guay khou kamei rui ata laalouna, lwmlou nuhmei swna chaklou the. Kahu nungc kata ai, sa kasikmei, khatni rai kasikmei, khatni sw kasik karoumei swna bam khwan e. Hei tuang guang kandih khou tei, takuakmeipu rui na guang sw cho twmei ganv khou tei, guang Uzia sameipu rui na, guang Uzia sameipu rui na guang sw e. Kumna kamei Judamei tuang guang swna, kating kum ruhna gi tuang Ravguangc, gi tuang si kan tuang Ravguangc hei, katuang sampeng khou kading mak khou, ringhpouc khou lung tuang hei, guang khou sia tuang hei. Zianmei khou guay, asei hei, aram ta tidailou o, ana ta tidailou o, akai ta tidailou o twna kalum bam di ki. Sei hei nipma, ningtingmei nipma, nai thau pu di ki, lungkai thau pu di ki, ningting bam pu di ki, lungkai sa ta lungkaimei, sangkaumei, sanggaymei ki tiiklou pu di ki. Nang ni ani guang khou sia khou bam tuang ni. Kakhan e khou zianmei khou guay, Ravguangc tuang zauzian adih gaymei tu sa. Katuang zauzian ta thay lana bam guay tei kuna bam the. Ravguangc reject up lana bam the. Kamei le kata chapmei tuang panty khou tei ni lam rui puni the, Jisu reject rui puni the. Kamei rui ki asei, nang tuang nai na, Ravguangc rui suaihiamloumei tei aniu rui lungc sui swna lungc kana, aniu tuang panty khou ryanra daihmei, aniu tuang panty khou ning ngam makmei tei aniu khou tina siang thaulou ta, aniu ta siang thaulou ta, aniu tuang lung tei lung mak laki, katuang zauzian mak tei aniu ta lung khou twna tei nzianmei khou guay khou kariak bam tuang the. Asei khou kummei Christmas hei 10 years swna bammei nai the, kumna 20 years, 30 years, 40 years, 50 years, 60 years, 70 years, 80 years, 90 years. Aniu 90 years tuang celebration hei thu nungc karina aniu kahow ni the. Hei tuang tingkum guang a lungclou tanmei khou, nang tuang Christmas kiu, Poubauhmei Jisu tuang zauzian ni nang tu azu pat towna bam tha. 90 years tanmei pu ki rui, hei tuang God's abundant grace kiu laatowna pu hei khou, kamei lou sak khat bam kan ni the. Tii si tii lian layna lungc a bam kan ni the. 70 years tanmei pu ki ni, 60 years tanmei pu ki ni, 50 years tanmei pu ki ni, laatowna lou padikna bam kan ni the. Hei tuang suaihiam bam tei, zut ganv tiam, Christmas na luaina hei tuang zut suaihiam tei zut ganv tiam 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 a, asei nang kara nunc tuang ni. Ai si 40 years, 40 hian tu the. Christmas ai 40 hian kummei tuang Christmas ai ani laatow bam the. Ai ni taku taku lungc a bam tu sa. Atuang suaihiam kiu, hei tuang Ravguangc tuang zauzian bam kiu ai ni bam na. Hei tuang suaihiam guay ta Ravguangc tuang zauzian tei ani lungc kalou lana, tingkum guang na, Christmas na enjoy sw da, Christmas na enjoy sw da twmei tuang lulung khou ai bam tuang ni. Ravguangc tuang nzianmei tei, Ravguangc tuang zauzian kiu ai na lungc kaduaina bam sa. Nzianmei khou guay, nang lou padik bammei tei sangaymei pui e, sangaymei pu e. Lou padik bammei tei lou liammei khang sw tho, lou liam phak phak khang sw tho twmei tei sei mei guay khou kariak ni tuang e. Puliang azu kan zau, Jisu na puliang azu kanmei tei ai tingkum rik dai hei Jisu ra khang pulou kanmei tei hei tuang Christmas ai celebrate sw the. Nang azu kan sw tuang the. Ravguangc tuang zauzian, asei hei puloumei hei, nang ai rui laatow mak ge sa the. Nang khang Christmas tu lian phay khat bam sini, sing bam sini, hei tei aniu khang gaymei khat sini tu makmei nzian ro e. Thowkumhmei rui na asei Christmas hei, tat tu khang tu gay, nzan gay tu khang chamdana bam kan e. Thowkumhmei rui pun gay tu khang chamdana bam kan e. Thowkumhmei rui na, ai thu, hei pi tuang Christmas khou, ai zan hei tuang zauc the twna, asei Poubauhmei Jisu khang chamdana mak ge, hei tuang tei le zan tuang tuang, mata khat ta tipianna chamdana bam ni nai bam kan e. Thowkumhmei rui na agay kazat twna chamdana bam kan ni nai bam kan e. Hei kiu, Ravguangc rui pi ni dai. Katuang zauzian, God's abundant grace. Ravguangc tuang zauzian kiu. Hei ti kang khang dai kanmei tuang zauzian kiu lana bammei ti kiu. Kakhou nang khou lungc guang lou tuang ni de cho. Nzianmei khou guay, aniu asei hei na kumlou khou. Sei alung ni tei na kating zin ta ai kabiu hakna kumna ai kakhou ni masana bam tuang e. Nzianmei khou guay, nang lung tei, alung tei lana khou, Poubauhmei na tii gulou khou, Ravguangc tuang lung gaymei tei, Ravguangc tuang bumaengc tei, katuang zauzian kiu padik sik sik lana aniu hei asei hei lana padak sw khou tei, meic guayna asei hei dui kanmei tuang message rui na meic guayna khou hei kariak lou ni tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiam kai ni lam sw kan rio. Aniu mata khat pibum kai lana aniu Ravguangc. Hallelujah, hallelujah, sw e. Kazauzian guay kana na tuang e. Aniu ta tuang ni Ravguangc, Ravguangc Jisu, nang ta ta nang na tuang e. Nang rui na sai ni ka ta tuang e. Aniu Swlou e, nang tuang lam khang challenge swlou e. Nsei Ravguangc ta swloumei na ra, aniu guay khou saloumei tei aniu taanv sa taanv kalana, asei laatow bammei khang suang sini mbuna laatow. Akhatni katuang katuang lungding thei lana nang tuang sa ni sa bam bam tuang suaihiam tei laa tuang sw pat di tho. Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei, taloumei nang zat khou kalum mei tuang e. Amen. Reyliangmei Ravguangc, sina rammei, Christmas tuang chuzaenghmei suaihiam tei, meic na kakhou kakhou naimei sw kan tho, Jisu zanc khou rui. Amen.